gwaith da gan Thôn. Thein yn nghanol cae. O, na chi gamgymeriad gan Thein, y bas yn syth I lwybr Steffan Davies. Davies! O, arbediad da gan Michael Jones yn y gol i'r Derwyddon. Bel hir gan Jenkins. Derwyddon yn ceisio clirio. Ond y pwysa yna gan Fil at Franklin! O, bobl bach! Ach I ergyd! Y Derwyddon yn chwarae gêm beryg yn ceisio chwarae'r bel allan o'r cefn. Ond dim ond un peth oedd ar feddwl Franklin, y gornol uchana. Tafliad hir gan Thôn, penni at Jenkins. Yn disgyn yn garedig I Owen. Y peryg ddal yna. Ond y cefn yn llwyddo I glirio. A'r arbediad yna mor bwysig I gadw Derwyddon cefn yn y gêm yma. Fil. O, gwaith da gan Fil I ennill y meddiant. Y bel yn disgyn I Owen. Yn chwilio am gymorth. Y cymorth yna'n dod allan ar yr asgell gan Jones. Tuag at Fil! A dyna ni, mae di bod yn dod. Yr ail gol I Aberystwyth. Jamie Fil yn ennill y meddiant yn y lle cynta. Ac yn y man cywir ar yr adeg cywir I fanteisio'r groesiad Jones. Sabre. Y cic hir ymlaen yn y glaw. Y peniad I lwybr John Owen sy'n pasio ac yn canfod Franklin! A dyna ni ail gol I Franklin. Trydydd I Aberystwyth. A mae'n gyffyrddus i'r tîm cartra wrth ni agosau at yr egwyl. Fil a Jones dros y gigrydd. Fil yn ei chymryd I. O, yn taro'r trawst. Oedd honna bron yn bedwaredd gol I Aberystwyth ar gychwyn yr ail hanner yma. Aber yn clirio, ac mae'n ras rhwng Kieran Smith a Sam Phillips, a mae'n afagliad. A mae Mr Petch, y dyfarnwr, yn mynd i'w boced. A mae hyn yn mynd I fod yn newyddion drwg I Kieran Smith a'r Derwyddon. Mae di gweld un cerdyn melyn, a dyna ni'r ail a'r goch. A mae'r Derwyddon I lawr I 10 dyn. Mae pethau'n mynd o ddrwg I waith yma iddyn nhw. O'r bas yn un sydyn a nachi gyffyrddiad gan Steff Davies I lwybr Sam Phillips. Ac mae'n bedair I ddim. Yr eilydd yn rhy gyflym I amddiffyn cefn. A'i anel yn gywir. Evans sy'n casglu'r bel rhydd. A mae yna le gan Matthew Jones ar yr asgell. O, nachi bas hyfryd. Tuag at Sam Phillips. Ail gol I Phillips. 5 I Aberystwyth. Yn goron ar y cyfan. Ac mae'n noson i'w chofio I hogia Antonio Corbisiero hyn yma. It's a great feeling. It always is when you win games, you know. Last week I asked for we need a reaction after Pen-y-Bont, so and we certainly had it tonight. I've just said there now we've looked at ourselves as management as well, in terms of how to set up, how to play and things. As you know, maybe that it's not all down to the players every time, like you know. So we've made some changes tonight. You know, changed personnel, changed shape, and it's come out with a nice little win for us. I'm not happy with the result, but we carry on and we try and make the best of what we've got the next game, you know, and we carry on. Yeah, boys yn really hapus ar ôl y canlyniad na. Wedi dod off o cael canlyniad digon wael a siomedig yn erbyn Pen-y-Bont. Oedd angen i'r boys chwarae hyn a fe wnaethon ni, gydaethon ni nôl I bach o basics, really, mwy o brwydro ac ati. So, boys yn hapus ofnadwy I cael 3 pwynt a gêm mawr nawr dyn ysforthi edrych mlaen ni.